Oh, dice che è andata. Paura di prendere il telefono che fa casino. Ciao, raga! Oh, faccio una massa adesso. Appena verso il 3-0 in casa. Ragazzi, attenzione, passa avanti. Dai, dai. Marano. Ti mando il messaggio dal Periscope. Mando un messaggio per il Periscope perché qua parla Giuseppe Zoccolella, ma per la live, quindi allora non si può caso. Bravo! La live sta andando qua, sì.